បាទខ្ញុំបាទមៃកលមកកសោមគោរពជម្រាបសួរចំពោះបងប្អូនទស្សនិកជនទាំងអស់តែងតែតាមដានទស្សនានៅខ្សែវីដេអូនៅក្នុង Channel របស់ខ្ញុំ JKK Share Channel ព្រមទាំងពុវត្តនិងពុតៈផងដែរបាទហើយនៅក្នុងគណៈនេះដែរបាទពុតៈបានជូនបងវ៉ាន់អ៊ីងទៅឯផ្ទះវិញហើយក៏បានបង្ហោះមកឯកម្ពូតហើយនៅក្នុងឱកាសនេះដែរក៏បានទៅសាកសួរ ដែងកូនស្រីរបស់អ៊ំស្រីម្នាក់     ដែលគាត់កំពុងតែខ្វះក្តាមបាទហើយប្រវត្តិរឿងរ៉ាវតើប្រវត្តិពួកគាត់ដូចម្តេចខ្លះហើយនៅក្នុងសកម្មភាពនោះដូចម្តេចខ្លះក៏សូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសន្តាប់ហើយនឹងតាមដានទស្សនាដែលសាកសួរទៅដោយពុវត្តហើយនឹងពុតៈបានទៅទីនោះនិងដំណើរសាច់រឿងសូមបងប្អូនទស្សនាជាមួយនឹងយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាដូចតទៅបាទ ធ្វើអីម្ដងទេបាទផើជាតំណងផើជាខ្វាក្តាមបាទបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះគឺខ្ញុំទៅសួរនាំគាត់បន្តិចអំពីជីវភាពរស់នៅនឹងតើគាត់មានឈ្មោះអ្វីហើយទីលំនៅនៅទីណាបាទបាទហើយនឹងគាត់កំពុងធ្វើអ្វីបាទណាយញ៉ាំហ្នឹងបាទជំរាបសួរបងចាជំរាបសួរបងធ្វើអីហ្នឹងបងពឹងខ្វាក្តាមខ្វាក្តាមបងឯង អូគេខ្វាក្តាមគេធ្វើចឹងឯណោះចាជីកហើយខ្វាខ្ញុំមិនបានជីកចឹងឃើញរហូតអត់មានអាចបាទអញ្ចឹងអូគេចាប់ក្តាមគេធ្វើចឹងទេចាខ្ញុំអត់សូវដឹងបងអើយបងបានមិនហើយបងអត់មានបងបានបួនដបហើយអូបួនដបអ្ហាធំហ្នឹងបងហ្នឹងធំអ្ហានបងហ្នឹងក្តាមអីគេបងក្តាមក្រងយើងក្តាមឆែក្តាមទីទូកែបទៀតបងណោះអូមានកែបទៀតអ៊ំពូមីង บ่ามีក្តាមមានកែបអានេះក្តាមស្រែចំណាបងណាដើមខែចំណាមែនក្តាមចំឯណោះម៉ែណែអូមិនធ្វើមិនចាប់បានក្តាមចាប់បានកែបហើយអ៊ំខាងនេះអ៊ំខាងនេះជំរាបសួរផងអ៊ំចាអីលោកអ៊ំត្រូវជាម៉េចជាមួយអ្នកមីងខាងនេះកូនអូលោកអ៊ំកូនអ្នកមីងឬក៏អ្នកមីងកូនលោកអ៊ំកូនម៉ាម្ដាយគាត់ម្ដាយខ្ញុំបាទចុះមិនខ្ញុំសួរមិនថាត្រូវកូនកូនម៉ែបាទកូនបាទក្មួយនិយាយលេងទេអ៊ំណា ថ្ងៃលោកអ៊ំផ្សេងមានឈ្មោះដែរលោកអ៊ំពេជ្របាត់ពេជ្របាត់ពេជ្របាត់ឆ្នាំអ៊ំអូចឹងខ្ញុំហៅលោកយាយបាទហៅយាយចឹងកុំបាទព្រោះលោកយាយខ្ញុំគាត់បច្ចុប្បន្នដែរ84ហើយលោកយាយមានស្រុកកំណើតនៅនេះផ្ទាល់ហ្មងឬក៏យ៉ាងណាលោកយាយនឹងផ្ទាល់នឹងផ្ទាល់ហ្នឹង ແມ່ນນັງຕອລນັງພູມອີ່ຄົມອີ່ສົກອີ່ອົມເອີລຸຍເຈີ້ກໍສົ້ມກໍສົ້ມທົກຫນັງເອີຈະຫນັງເອີຂາດແກບຂາດແກບຂາດແກບແມ່ນຂາດກະປໍໄດ້ນະແມ່ນຂາດກະປໍໄດ້ລາວຫົນຊານກັດອັດອອກແກບໃຫ້ບາບາໃຫ້ຫຍັງອີ່ລຸດຈົກຕາໂຕນາລູກຕາຕານົາເຕຍກໍມີປະຈຸນມານະລູກຕາກໍປາດ 6 ไปบ่มวยได้ฮ้อยให้គាត់ประกอบរបរអីដែរអត់នៅតែផ្ទះនៅតែផ្ទះទេខ្ញុំចាំមន់ចាំគោលក់ចែកគ្នារហោះបាទអញ្ចឹងបងសីខាងនេះម្ដងបាទបងសីខាងនេះគាត់កំពុងតែខ្វាក្តាមបាទអ៊ំពូមីងបាទនេះពីហ៊ុនក្តាមបាទមែនហ្នឹងហើយបងខ្វាក្តាមអញ្ចឹងខ្វាបានក្តាមហើយកែបបានប៉ះកែបបានកែបប៉ះក្តាមបានក្តាមអញ្ចឹង អត់មានបានគិងគូអីទេអត់អត់ទេណាអូបាទហើយបងប្រតបមុខរបរដែលខ្វះក្តាមនេះតើមានមុខរបរអ្វីផ្សេងទេបងអត់ទេមានចាំកូនចាំមន់ធ្វើច្រើនតែងទូចហ្នឹងពូអើយធ្វើធ្វើឆែចាធ្វើស្រែធ្វើឆែធ្វើស្រែធ្វើស្រែបាទហើយបងមានឈ្មោះអីដែរបង มูจาบอัดจาบอัดจาจาบอัดจ้าจับอัดไอ้บ้องมีอายุมาแล้วบ้องอายุ55ไอ้55บ้องเด้จ้าให้มีสวามีมีกูนมาเนี่ยให้อ๋อมีสวามีเนี่ยเองหึไม่จังบ้องมีกูนมวยสวามีคือสลับอ๋อไม่ไม้จังจ้ามีไม้กูนมวยบ้องไงจ้าอ๋อ ไอ้โกนอายุมาได้บ่โกนอายุ23ให้គេទៅមានប្តីให้គេទៅឆុកឆ្ងាយហើយអាយុ23ហើយចាស្រីផងបងកូនស្រី
Cái tàu sọc ná chứ ngài bông? Tàu ngài bông, tàu khu hôm bênh tiết. Nơi nà bông, nà mệt. Ủa con nà rê nữ. Con nà rê. Con nà rê nơi nà bông? Con rê nơi Phnom Penh ta? Phnom Penh, cát cà phê nha. Bà, nâng ấy, nơi mình chứ ngài bì Phnom Penh ấy bông. Nơi nà rê vậy? Con nà rê, con nà rê nơi chết cà phê chứ. Chết cà phê. Bà. Hay con nà nô con bà cò bà bòi đấy bông. Đăng đáy nhầm sau đăng hoa đại bàn tàu á. Chẳng. Tàu lên cùng, tàu lên đáy mà đong tàu mơ cháu phần ọt đăng kì hồ xì ấy đáy ná. Cô chú mua ấy bóng? Con xảy ấy chú mua ấy? Con xảy mua ba bụi. Ba bụi? Dạ. Chẳng bóng ọt biên mộc bói kìa bị khóa khá đám khóa cái bằng tì. Hay hay bói khóa cho ta lũa được khóa cho ta hộp? Cho ta hộp. Cho ta hộp? Dạ. Hãy tay tay hồ hòa là ngay chẳng bóng tư? Ờ đúng. Mà tết ấy hồ mà đông á. Chẳng? Dạ. Bà. Hay là có bá cái khóa chẳng bóng này? Nhưng mà đá khơi chân. Nhưng mà là cái đá chạp nâng đáy. Dạ, hên chạp ấy khách bú. À. Miền đây? Miền bú. Cái đống chai. Ừ. Ất số là chẳng. Ừ. Cả bú hước. Chắc cái dân sạp ấy hồ biệt mấy tuần. Chẳng? Ừ. Ô, miền đáy bóng này? Miền. Nhưng cả nào bị tôi nhưng sạp bát rồi. Chợt. Lúc móc bắt wheel móc bài chương ấy là móc chương của mình nhóm khai hả khai cho khơi cái lên là bài nồng pin trâu nồng pu trâu lấy nhóm nồng đi chọn đại chọn hay bờ sờ chuốc của nó qua búp buồn mình mau cái mau đá lên sờ mau à mồi nắng thơ mồi nắng hột hột rồi cha hỏi hột lươn nhóm tiết mà tư hột lươn bà khơi bỏ ai phong là khoa khoa nhóm phong là phía chứ bà khơi bà con chỉ pro chứ nhóm không nhóm hột lươn bà à sạp năng chặt dân sạp hay đồ biển toàn hắn phía chuyến chụp bố ấy kìa bông bố bà bố ăn nhóm mặt sau co thằng ốc bố bố ốc miên bố làm cái bố bà lết bố về bố về niêm về ấy à bố nó ăn khá dân ấy nè cho bà bố bà lết à bố bà lết ăn khá dân chè hột chè ấy lươn tao xôi chẳng à bố miên bố ăn hột ấy về miên bố về chăm chắc dân ấy về ăn khá dân ấy bố ấy thơ lọp chua bê ăn lọp chua phóng bố ăn khá lọp bố hóng ôi chè chua bố ấy đang khá chẳng ơ ăn khá lọp bố cho bố bố dân bố toàn khá lọp chẳng khá lọp đấy nghĩ phù hợp dương nè các bạn chứ và chắc khi ta ở mình mọc hộp đam hộp cho còn kẹp mùi mạ dây chẳng hay ở thạp bạc ca tình hộp chẳng ngày lưu sâu ở thạp bạc ca tình hộp chẳng ngày cha ở thạp bạc ca tình hộp chơi hộ hộp là đâu chẳng à lâu quá kia hộp lang này dương ở miền mộc võ ấy dương hộ chui khla chẳng đâu bạn mà ngày pi ngày bay ngày chẳng tâu bà chẳng hay mình con cháu mình ở miền cái hào tha nhà thợ bạc ca hay còn mà lên nhảy khá mình nhảy ọt mà lên nhá mà lên rồi cái sau miền lối kẹt ao chân đang mạch cái chân em đang đá chân cái ao tập bê bôn bê lấy khá chẳng miền tha ọt mỏng ấy chân em mà chân em còn mà lên bong màn đâu làm mà đông chẳng hay mấy bóng hoàng ấy bên bóng bóng mà nè đẹp bằng bóng bóng pram nè vẫn rất khó thằng ốc khó thằng ốc quạt bà con bà bòi đấy vẫn khó quạt quạt bò thơ sải thơ ấy chẳng đai thơ ca hưởng chạy chẳng đai bà bà là mà rùa chẳng đai bông mà rùa mà rùa bà anh cho khơi tha mau pi nè đồn nâng mình nâu mùi đồn đọc pi nè đi nâu bay nè ta đồn dây ốt ốt giấy nâu ta này nâu ta ta đâu chưa mình từ bài đồn thì mất tu từng pi mất chỉ việc một đồn mất từ gì dạng nó mấy bàn côn còn miền tây hay giấy còn nâu miền tây chẳng cái này côn đây sạp đây ốp đây mình sạp sạp mình bay bạc nè mày nè chẳng cái sạp từ xa miền trung lưới đấy mình miền trung lưới út lẹ chiêm út lẹ chiêm không chà ô hay bên nắng ban vô tập bè được không? Vô tập bè, bè thang lê gặp bè. Ô lê gặp bè. Còn hộp sra, còn chưa chưa hộp sra. Sẽ có hộp đó, phần hộp mà sẽ cái này ha. Sẽ cái. Sẽ đom. Sẽ đom cặp sẽ. Sẽ ấy ăn cua cái nó. À
cua đọt quá lắng hay hoàng ấy mới đá bóng chi vào phía của nông ca luôn nơi hoàng ấy chúng ta chụp ca làm bại khá hay khá khá được khổ khó ăn bóng mà chung đá chụp làm bại đá lắm bên này dân thời trái tao dân con lôi chua cái à, thẻ ấy cái giờ tháo ca lôi mình tha ọt làm bại dân ọt lôi ấy về làm bại hay cho bọn sân chơi lấy bóng chụp qua làm ba còn là miền chi phiệp thầm thần nhẹ qua đam qua kẹp hay bóng trong tầng hồ một là bo ip xe nhé bóng trong lụ đôi là tìm sai khá là hay bóng bóng trong đây bóng trong đây phần nghe thế dừng miền đây miền tốt miền đây nào xa nào ấy nào chọc chạy ấy và sân là miền nó tàu ba tay lấy bờ bóng ban chụp phụ không nhom chẳng pi ấy phải chừng nghe mẹ thà mình nghe tiếng đấy nè phải chừng nghe vậy nhảy cha à lấy à bông bò để bong trong tờ rô tờ tua tiên lúc ta bong trong tờ rô một bò vậy trong lụ tật lụ thường cái bong anh tình tu nhé trong thời ấy thôm đóng ấy đang à mai lâu lôi cả hồ thôm đóng thay ấy là hai bộ bong trong lụ bong tờ lụ nơi nào bong lúc nó kiên phao kiên ấy nào nãy để hồi cái lại mình khơi nhưng hồi cái lại mình khơi chắc đam tuần mà lấy trong cát bao tinh mà đam tuần ta bờ từ bờ cọp là bò nắng ta thử phở đam tuần phải hai phần màn bông hai phần màn phải đam tuần nhưng hiện thái và lượng tình túi đam tuần tới chứ lượng thùng đóng đam tuần chán á vẫn mình hiền đó nạ chán ấy thơm thơm bà hai là màn bóng thơm bà hai là màn đừng bà hai mà nó nhầm vậy hủi nhầm mà rồi pi rồi ấy khó này bóng mà rồi pi rồi là lại khó này bóng mỗi pi rồi à khó này khương cửa bóng khương cửa bóng miên ấy màn bóng khương cửa bóng khương tật sọt tật ấy đó mình ổn màn đây mà rồi pi rồi nó khó này đã lấy cả đại khi nhôm chuôi chụp dòng phía nẹt mình pi nẹt bóng ấu nữa nè còn chỉ nẹt rơ cặp bóng hay mà ngay còn rơ cặp bóng để trái những bạn đã bay bò này thả bị cá nè chăng là pê là cái đói máu khi nhôm chụp xuôi nom đôi bóng bóng sấy chăng này đang nhôm miên thả bị cá ôp thom hay quạt tay size sấp đô la đây bóng hay quạt từ lũ khương cặp bóng đầu một tia lắm đôi nhôm dễ phải bên miên tật sọt miên tật cối miên ấy nưng quạt lũ ban chầm đánh mà ngay buôn mớn tật bay bờn nếu cái miền hồng chạ chết thế này mà miền cái lại chết ở hồng chạ hồng ấy không bảo miền ai tàu hủ cho nhưng khi ta nơi xa mà đóng đi miền xa này ta bằng này miền phần nào ngày nào chỉ bản lái chỉ tây chỉ ấy vẫn còn lo mà giang này buồn nè lụa bản lái phía trên đó nhưng khi cái chốt chơi trên đó nó bằng nè lụa bản lái hay lụa bản lái hay lụa tây vậy bằng ta bóng tròn ấy bằng nhưng mà chăng lụ lại lại sao chăng tới lụ ấy nhưng chăng lụ ta tึก ấy chăng thường bông ấy chăng sao chăng ấy chăng ai tục bàn vì 7 ngày 5 ngày ấy chăng á bạn mình thôi tê bông chăng bởi mình ông phụ mình phụ mẹ bông bông có chăng chuối bông tam rịa khổng bạn cái đây phụ tạ cái đây khổng nung nom yok thập ca nung chuối bông đảm bảo bông miền mục đồ bò rục tụ tiên đảm bảo vì thập ca chăm lục dây bông na cha ba chăng nghĩa mau xua bông vì còn kẹp cả đam mới tiết mà đóng tiết và hay kẹp đi bong thôi đây bằng giờ cha cái đau ở con thục cha cái đau môi từ cuốn đây nên đã tao mẹ phẫu hết tê con khấy cho cái đam giờ thôi bằng cái đam nó giờ tao bọc khua đạm chu đại chẳng đã là hong ngon đó bằng đã là hong ngon đã hong ấy cái lo à nắng cái đã là hong đó bằng cái đạm là hong chẳng ở miền lại chán con chán tại dương nguyên đập bay nè chẳng những bạch đạp lại chẳng bọc ngầu vô mong bọc lò đạm chu hay bằng ôm cho bạch ăn nhôm xong mặt chan bán đấy bông bạch ăn xong bán ôi giá bằng nghệ tàu thơ bán vì dù mong cái nâu này mà ngay đó dục tiết ăn nguyên hột chai ôn ấy hột mặt chan ấy ở đây chai chai ăn nguyên nắng ấy lò bay ấy từ hôm một ngày rồi chạy cho hộp đây bà nó con ơi cha
Anh đi chỉ lực thì mỗi đây là nhóm bàn phương tầm nào mà đó là cái nông phố này bọn quá. Chà. Hãy chạy đón chụp bọn của phong là khóa khá đàm, không bởi tới tầm nông. Hãy nhóm ở đây đang thà cái chạp khá đàm thôi chẳng đi. Nhóm ở đây đang đi nè. À chia sài thì sao nhóm. Chà. Nhóm thua bà khơi những cái lụa đẹp xa xẹp xẹp chẳng. Hãy nhóm ở đây thà cái chạp khá đàm cái mình là khóa ư chẳng á. Bà nhà tu nhóm. Nhóm xa mà cái do chọp cặp. Chọp cặp của cặp này cặp vô bốc chọp chí cử vô chí đây. Bà. Bởi tay bà chọp cặp cái ai đánh cặp vinh mong. Chẳng à. Bà đời xa khôi phư ghế á. Khôi phư ghế đánh cặp vinh. Cặp vinh. Lục vinh, lục vinh. Bỏ dân cặp hơi dân lục vinh ở đấy nè. Chà. Bởi ta cặp hơi phư cái khom lược. Có lược ở khả lăng á bông. Hay đòi dân vô ta cặp mà phanh phư ghế đảm bây vô cái đàm nắng. Cái ai nâng mà sẽ đầy dân. À nâng tao thái cái sẽ là lục vinh. Bà đòi dân lục vinh. Lục vinh. Tích bông vô lo mấy khơi vô chọp cặp ấy, từ cặp ấy bọn anh giặt nghe phum nâng niệm cha xẻ cái màu hưởng á, nhưng mà phải đắng á. Bà. Bọn anh coi ấy, chọn chỉ cái đam, lu cái đam ấy. Bà. Cặp lu cái cặp đoan tầm bây vô cái đam vô chọp cặp màu bập bênh nào đấy cặp plư cái tích. Đang đang ở đang ở rụng sọp đây à. Rụng sọp đây à. Bà. Bà ông phụ mình phục mai bóng phôn mà tặng ọc nia, cứ tha ông phụ mình có bán triệp ông phì sọc tục bỏ lục dây cái đôi chìa bóng xây bà thử chìa côn rồi bỏ lục dây hay còn miền là chìa hiệp bà trâm tay chỉ nẹ khóa khá đam khóa còn kẹp bà tàm phư xây hay nhóm khơi toa lên thằng ấy nè bà là sao nhóm thọp lưu ta kênh giấy thà cái chạp khá đam chạp ấy á lấy anh ấy cứ nhóm đăng phì vị thi chạp bà hay thằng ấy đi đây cứ nhóm có miền là chùm nuôi ông phụ bà đây là chìa chúng nuôi đã thay thay đã bỏ nẹt mà đai hòn liu ba nâng là mình hướng lâm ba nâng nẹt mình thướt khăn ba nâng là pơ sợi ba đại quan ban ôm thom tam là dẹp mà đai nẹt mà đai hòn liu làm mấy phía nhà tam là dẹp nhóm ba ở cái nhóm miền thạp ca sầm rạp chuôi tại đó nẹt sọt nẹt soi ba đại quan miền là chi phía lục ba dạ dạp ba hay thằng này cứ nhóm đọ thà bị ca nè mà đai bà chấm luôn đọc mơn riêng xong rồi nâng mà phải pram đà la bà đảm bây chun từ lục dây bà nâng à bong sợi đảm bây quạt bàn tinh chia mà hộp bà bay tắc nông chấm đây từ tua tiên bà chẳng là nhóm chun lục dây pram mơn chun bong sợi pram mơn bông nè bà hay chẳng bong đam miên là bịa bịch ấy đảm bây thay nó côn từ mà cha chấm nuôi ấy cứ nè mà đai hòn lưu bà hay nâng là mình hưởng lấm bà ơi lục trai nâng nẹp mình hay là hương mũi bong chẳng pi chẳng bay nâng ơi miền sọc hẹp lo miền phải nhà kia vây kiệt mục kiệt khói miền bàn chẹt chôm kia riêng cho tao bàn xà thục bông bà lục ôm đong xà thục ơi đặt tiền ơi sốc vải to là một đi to. Bạn mà xa thuốc không bạn. Bạn chẳng nhóm có xôm của rốt ba của rốt o côn chụp bùa tật chất sọp lọt chun ba đại quan biên là tật chất lưu sự thoa ba nâng anh là sâu mà cái nè miền chi hiệp dạ dạp ba luôn đấy khi nông miệt tập phum rồi bỏ con ba khi nhóm bạn xôm của rốt o côn đằng côn ba hay có xôm buông xuông tại đó là vật thổ xạ sất bạn cả đôi chia tê vật đá chân nằm thâm mây xôm vật tiền po vật tiền chay rồi đây xua đây sốp hẹp bằng côn bà rộng từ tua tiên miền ban sốc của phiệp là o dụ dồn du ba từ căn mà cha chấm nuôi phong bà đại miền là nẹm ở đai hòn liu nẹm miền hườn lâm nẹm miền nhà thượt khăn nằng ở pơ sợi bà nằng ở cửa sổ một buông xuống ở chuột tại quân tập po bà tiếng buôn phật ca bà cứ ở dụ vấn nạn sặc hạ và lẹ có bay khliên khliên lao bà chẳng nơi tìm mình chọn đi nhóm mà chia sẻ vì sầm nạo ông sấy phong ông nhé bờ sân giờ không bôi miên bịa bịch ấy cho ông cho ngay lên sau với ông nhé và cùng cài căn ôn và cài căn này đây và ôn lên sau chẳng ấy và hay vài chân đấy vài chân và chẳng xin biết gì sao ông ba bong ba và ông cũng chưa ăn bạn có xong thay âm nọ con dạng cài lên chấm pu tập chất o thay thay rồi bỏ bong phun tu sinh kịch chun phong trang sập rồi chun thằng ốc tai ta chui một quan treo nơi channel u k k c channel phong trang channel rồi bỏ phù vớt hay nâng channel rồi bỏ phù tạ phong đại bạn
Hãy khi nhóm bạc mai của mọc rùa nâu khăn xã rốt ảm rích tì krong chà lốt ở rốt North Carolina có xôm thay ảm nọ cún chẳng phù bọn hoàn lý nâng bọn hưởng lìm phong tèng krom kru xa nâng mật phẹt tàng ốc bàn bò rì chà ô phật thăm nà thạ vi ca ní tờ đò nẹ đèn kông phung tè xót xao ai miên chi vập hiếp kron ba bần tích rư có đâm nọ nây sức đầy sẵng khấm đôi chí tực sẵn xa ảm bàn. Hãy mở đó tìm mình chọc này xài video này hãy có rồi cùng hồ chú gương có xôm ạp chí xoay và thay bóng phá ôn tầng ọc này mình thực chất chẳng chùi còm trở tự đọt bộ dưỡng nhóm có xôm chùi cho subscribe nè mùi hãy complete chạy nơi sẽ nhạc ảnh đắng đang bày tụ bán này xài video thamay để bộ dưỡng nhóm tầng ọc này upload cho tụng nông YouTube chỉ riêng rồi tháng ngày và nhưng bạn mai có mọc rưu có mọc xung ổn có xung cực liên miên phần màn phần này nâng vô trả lập chụp bằng phần xa chỉ thầm mây tiết nơi xa cam mập hiệp thầm mây rồi bỏ vụ vất hay nâng phụ tạ nơi ai miết tộ và tê bạn có xung sọc xa bài tặng ọc nế nhưng bạn có xung cố rực liên bạn.